Aatsitassarsiorfiup Energy Transition Mineralsip Kuannersuarni aatsitassarsiornissamut itigartitaanini naammaginngilaa. Taamaattumillu nunatsinnit Danmarkimiillu taarsiivigineqarnissaminut 76 milliard koruuninut piumasaqaateqarsinnaanini ilimasaarutigaa. Eqqornarujorujorujussuarpoq. Inuiaqatigiinnut eqqornerluissappat. ICC-p aallartitaasa Ilulissani ataatsimiinnerat naammassineranut tunngatillugu aamma takusaqarumaarluta sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aatsitassarsiorfiup Energy Transition Mineralsip nunatsinnit Danmarkimiillu taarsiivigineqarnissaminut piumasaqaatigisinnaasani naatsorsoreerlugit 76 milliardi koruuninut taggippaat. Nunarpulli taama annertutigisunik akiligassinneqassappat nunatta Danmarkillu avittariaqarai Atassut isumaqarpoq. Inuit Ataqatigiinnili aatsitassat pillugit oqaaseqartartoq nunarput akiligassinneqarnavianngitsoq isumaqarluni. Aatsitassarsiorfiup Australiarmiunit pigineqartup Energy Transition Mineralsip nunatsinnit Danmarkimiillu taarsiivigineqarnissaminut piumasaqaatigisinnaasani naatsorsoreerlugit 76 milliardi koruuninut taggippaat. Kuannersuarnilu aatsitassarsiorusukkamik isumaqatigiissitsiniartartunut nalilersuisussanngortitsivoq. Nunarpullu taarsiisussanngussaagaluarpat tamanna uggornartuusoq illuatungiliuttut ilaannit Atassummi siulittaasup oqaatigaa. Uggornarujorujorujussuarpoq. Inuiaqatigiinnut eqqornerluissappat. Aatsitassarsiorfiullu Australiameersup Energy Transition Mineralsip 76 milliardi koruuninik taarsiivigeqqunera piviusunngoriataassappat nunatta naalagaaffiullu Danmarkip avittariaqarai Atassut isumaqarpoq. Avillunga akilertariaqassaaq tassa. Nunarput naalagaaffillu. Taava kisianni tassanngaanniit innuttaasut pinngitsooratik eqqugaasussaassappat akilersorneqalernissappat taama aningaasat annertutigisut. Nunatsinnili partiip annersaanni Inuit Ataqatigiinni aatsitassat pillugit oqaaseqartartup Mariane Paviasenip Energy Transition Mineralsip taarsiivigineqarnissaa ilimaginngilaa. Tassami aningaasarparparparujussuupput aamma minnerpaamilluunniit takorloorsinnaanngilara ajugaanissamut periarfissaqartoq pissutigalugu aatsitassarsiorniat maani nunatsinni kikkilluunniit periarfissamik atuisarput taavalu nalunngilaat aallaqqaataaniilli itigartinneqarsinnaallutik neriorsorneqarneq ajorput aallaqqaataaniilli aallartinnissamut. Taamatummi oqarnini ima tunngavilersorpaa. Taamanikkut uagut oqartussaaffik, aatsitassanut oqartussaaffik tigummianngilarput Kuannersuarni misissueqqissaarnermut uku suliffeqarfik tunineqarmat. Naalagaaffiit oqartussaaffigaat. Nunatsinnilu aatsitassamik uranitalimmik imaluunniit uranimik piiaasoqannginnissamik inatsiseqarneq suliffeqarfinnut aatsitassarsiorusuttunut tamanut atuuttuusoq Inuit Ataqatigiinni aatsitassat pillugit oqaaseqartartup oqaatigaa. Uranitalinnut aatsitassarsiorniarnermut inerteqquteqalerneq taavalu aatsitassanut inatsit allanngortinneqarnera tamanut atuuteq una ersarissarusuppara. Imaanngilaq GME-kkut KTM-iinerput suunerput maannakkut ataagiitaa taakkununngaannaavik tunngasumik inatsisiliornikuunngilagut, inatsisigut allanngortittariaqarnikuusut siusinnerusukkullu ilisimalernikuuarput taannalu allanngortitsineq aatsitassarsiorniarnut tamanut atuuppoq. Naatsorsuineq immikkut ilisimasallit oqaasii naapertorlugit kisinneqartoq aatsitassarsiorfik allappoq. Australiamiut aatsitassarsiorfiat Energy Transition Minerals siornatigut Greenland Mineralsimik ateqarpoq. Aqutsiveqarfimmi Qeqertarsuup Tunuani umiatsiaararsorlutik aalisartut sapaatit akunnerini kingullerni aalisarluartorujussuusut Naalakkersuisut tusagassiorfinnut nalunaaruminni allaaserisaqarput. Taamaammat aalisarnermut piniarnermullu Naalakkersuisup kvartalit pingajuannut qaleralittassiissutit ullumikkut juulip 20-anni nalimmassarpai. Kvartalit sisamassaannit aamma aqutsiveqarfik Uummannamit nuussilluni. Qeqertarsuup Tunuanut Kvartalip pingajuannut pisassiissutit immikkut 724 tonsinik nuanneqarput. Aalisarnerup tunitsivinnilu suliffissaqartitsinerup qulakkeerneqarnissaa pillugu. Taamaalilluni Qeqertarsuup Tunuata aqutsiveqarfiani aalisarneq uninnani sapaatit akunnerini tulliuttuni ingerlaannassaaq. Aqutsiveqarfimmi Qeqertarsuup Tunuani aalisarluartoqarneranut tunngavigaat qalerallit 326 tonsit qaqinneqareermata. Kvartalimmi pingajuannut qaleralittassiissutigineqartut kvartalip ullui aallartiinnartut ulluisa 14-issaanni tamakkerlugit aalisarneqariissangatinneqarlutik. Tunumi internetsip sukkassusaa piffissami qanittumi arriillingaatsialerpoq. Taama Tusass tusagassiorfinnut nalunaarummini ilisimatitsivoq. Qaammataasap nutaap Greensatip nuna tamakkerlugu internetsimik pitsaanerulersitsisussap piareerneranik nutaarsiassiinerminni ilanngullugu nalunaarutigaat. Tassanimi atuarneqarsinnaavoq Ittoqqortoormiini Tasiilamilu tigooraaviit qaammataasamut attavillit taarsersorneqassasut. Nutarterinerit aggustip aallartinnerani aallartinneqassapput. Iluarsartuussineq Tunumi ullunik arfineq-pingasut qulillu akornanni sivisussusilimmik attavinnut tamanut sunniuteqassaaq, radio TV-lu matumani minillugit. Nutarterineq atuisunut malunnaateqassaaq, attaviimmi tamarmik annertuumik arriillineqarallassapput, Tusass taama allappoq. ICC-p aallartitaasa Ilulissani ataatsimiinnerat ippassaq naammassivoq. Ataatsimiinneq peqataasussat pujornera peqqutigalugu tikinneq ajulermata ullormik ataatsimi kingusinaarluni marlunngormat aatsaat aallartinneqaraluartoq. Oqallinnerit ICC-p nunani tamalaani siulittaasuata Sara Olsvigip naammagisimaarpai. ICC-mi aallartitat ataasinngormalli ataatsimiinnerat aallartittussaagaluarpoq. Ullormillu ataatsimi kingusinaarluni aallartinneq peqqutigalugu sammisat workshoppernermi oqallisissat tallimaniit sisamanut ikilisinneqarput. Issittumi imartat aqunneqarnerat ICC-p aaqqissuussaanera oqaatsit kiisalu piniarneq nerisallu oqallisigineqarput. Aallartitat katillugit 49 oqallinnerat naammagisimaarlugu siulittaasup Sara Olsvigip ataatsimiinneq ippassaq naammassimmat oqaatigaa. Tassa nuannaarpunga ataatsimiinnerput naalilaartariaqarsimagaluarlutigu ingerlalluarmat sammisallu pingaarutillit sisamat sammigatsigit kingulleq tassa aalajangiuttariaqarsimavarput kinguartissallugu imaluunniit allakkatigut sammissallutigu. Kisianni oqaloqatigiinnigut imartoqimmata immersorneqarluarattalu assut assorujussuaq nuannaarpunga. Ukua sammisat sisamat oqallisigineqartut qanoq inerneri taakkua suleriaqqinnissinni atussuisi? Tassa massakkut ulluni marlunni ataatsimiinnitsinni allattuinnaavittoqarpugut sulisut akornanni. Taakku nalunaarusiortussaapput. Taava uagut soorlu assersuutigalugu silap pissassuiata allanngoriartornera pillugu isumaqatiginninniarnernut angalalerutta. Imaluunniit plastikki pillugu isumaqatigiissusiortoqarneranut angalalerutta. Imaluunniit Issittumi imartami aalisarneq pillugu isumaqatigiissummut peqataajartorluta angalalerutta. Taava tassa ukua paasisagut atorlugit uagut naggueqatigiit inuit soqutigisatsinnik anguniagaqarlutalu siuarsaassaagut naalagaaffiit allallu soqutigisallit naapinneranni. Inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffiat ICC 1977-imi pilersinneqarpoq. Nunarput, Alaska, Canada Ruslandimiillu Chukotkarmiut ICC-mut ilaasortaapput. Nunatta Siulittaasoqarfik maanna tigummivaa ataatsimeersuarnermilu tullermi, tassa 2026-mi Siulittaasoqarfik nunat allat tigujumaarpaat. ICC-mi aallartitat ataatsimiinnerat naammassiinnartoq inuiaat Issittormiut ataatsimeersuarnerat aamma Ilulissani pisoq ullaaq aallartinneqarpoq. Saamit allallu inuiaat Issittormiut ataatsimeersuarneranni peqataammata Ilulissani timersortarfik ullaaq manna qalipaatigissaqaaq. Issittormiut naggueqatigiit kisimik pinnatik ataatsimeersuarnermi peqataapput nunammi arfineq-pingasut peqataatitaqaramik. Inuiaat Issittormiut ukiut 50-it matuma siorna, tassa 1973-imi Københavnimi ataatsimeersuaqqaarput. Ilulissani ataatsimeersuarneq ukiunik 50-inngortorsiornermik nalliuttorsiutiginninneruvoq, maannali ukiuni 50-ini tulliuttuni susoqassanera aamma oqallisigineqarluni. Ataatsimeersuarnermut peqataajartortut oqallilluarnissartik neriuutigaat, aamma Københavnimi ukiut 50-ip matuma siorna ataatsimeersuaqqaarnermi peqataasup. There are about 15 Sami people here, and together there should be 50 indigenous people. So Saamit 15-iulluta maaniippugut, nunallu inuit 50-it maaniipput. Isumaqarpunga nunap inuisa suleqatigiissinnaanerat ajunngilluinnartoq. Aallartitat 40-t taakkulu saniatigut qaaqqusat 18-it ataatsimeersuarnermi peqataapput. Ataatsimeersuarneq aqagu naggaserneqassaaq, tassanilu Ilulissani nalunaarummik isumaqatigiissuteqarnissaq naatsorsuutigineqarpoq. Inuiaat Issittormiut ataatsimeersuarnerat ICC-p saamillu peqatigiillutik aaqqissuuppaat. Tassalu sisamanngornermi Qanorooq, unnussiorluarisi.